Saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 1:30 sya mawĩoo, na ĩndĩ masaanĩ ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Nĩ masaa maĩlu ma kũkwata vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye nĩ kyaũ kyakĩtĩka isionĩ kĩvathũkanganyo, mũno mũno malembeta maitũ ma Ũkamba, kaunti ya Masakũ, kaunti ya Kitui, o vamwe na kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ twĩkĩla mĩvaka kauntinĩ ingĩ kĩvathũkanganyo, tũmanye ũndũ ngalĩko isu kwatinda nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndiũlilikany'a kana ũmũnthĩ nĩ wa kana wa matukũ 20, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2021. Nĩnaũthokya nginya mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na twĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ endeea kũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, vala Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTV, YouTube nayo nĩ Mũtongoi TV Official, na twĩsisya website yitũ nĩ www.mutongoitv.co.ke. Ala ma Instagram nĩ mũtongoi_TV, na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ kana SMS nĩ 23915, 23915. Tũendee na kũneena, na ĩndĩ tũivikĩĩa na kwĩthĩwa twĩtambany'a nginya mũthya. Ĩndĩ twambe kwona ala ngũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Uhuru Kenyatta no akũĩthw'e kuma ovisinĩ, twĩna ũsũngĩo. Mũtumĩa wĩthĩĩtwe e ndeleva myaka 64 kũelesya ndaĩka mbanga. Mũndũũme Kitui kũkũsĩĩa wasyo ĩtina wa malĩ ya mamilioni kũvuthwa nĩ mwaki. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e. Ĩtina wa koti wa ĩũlũ kwasya kana President Uhuru Kenyatta ta wendie ũvathũkanu na mĩao kwa kwambĩĩsya mũtalatala wa kũvĩndũa katiba wa BBI, yu ndongoi na ateti ma makoani kana atetei ma makoani nĩmaendee na kumya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kana Uhuru no akũĩthw'e kuma ovisinĩ ta president. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nũkomanie na mũtetei wa makoani kwa ĩsyĩtwa Sylvester Mumo, vala ũmũeleisye kĩ-mĩao Uhuru no akũĩthw'e ovisinĩ nũndũ wa kũthi ũvathũkanu na katiba kwa kũtũla chapter 6 kya katiba kĩla kĩneeneaa maũndũ ma ũtongoi na ũĩkĩĩku. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũviĩa ĩtheka ĩseso ya kwalany'a kula ya mawoni kwĩsĩla mũtalatala wa livoti ya kũkwatany'a ene nthĩ ya BBI, ĩvyũvĩ ya kĩũteti no yĩendee kwĩkinyĩa mũno. Wendekethyo mũnene wa koti wa ĩũlũ na ũla ũnatiie ndongoi sya kĩũteti na makũlyo maingĩ kũte maũsũngĩo nĩ ũtw'ĩo wa kana President Uhuru Kenyatta nĩũendete ũvathũkanu na katiba nthĩnĩ wa nzikayo syake sya kũsukumĩĩsya kũtwaĩw'a kwa BBI. The president does not have authority under the constitution to initiate changes to the constitution. Kwĩanana na wakili Sylvester Mumo, ũkunĩkĩli na ũtw'ĩo ũsu wĩ na ũito mũnene kũkũny'a ũthũkũmi na ũtongoi wa president. Katiba kanengete mbunge ya katĩ na ya Senate ũtonyi wa kũthũkũmĩthya ũtw'ĩo ũũ kwĩsĩla kwambĩĩsya mũtalatala wa kũmũng'uthũla president kuma kĩvĩlanĩ. The process ya kũimpeach president nayo ti laisi. No lazima wĩsĩlĩte kyaũ? Through MPs. Kĩla ngwĩta kwasya kana vena evidence, or you do need kwasya, do need kũprove kana president no violate katiba nĩ kana ũkamũimpeach. Kwĩanana na ayumbe ala makũnĩaa maleve ũteti wa mũnini wa President William Ruto wa kula sya ũsumbĩ mwaka ũkĩte, nzeve ĩla yĩvo ya ũteti wa handshake kwa oyu ĩyĩsa ũtonyethya kũtwaĩw'a kwa ĩseso ya kũmũng'uthũla President Uhuru Kenyatta, o na kũtw'ĩka koti nĩnaĩkĩĩthisye ũtongoi wake nĩũendete ũvathũkanu na katiba. Kũimpeach president oyu ti priority yitũ, nũndũ na ndiũngamĩaa na ndisupportĩa kũimpeach mũndũ asakuiwe nĩ ene nthĩ. President Uhuru Kenyatta asakuiwe nĩ ene nthĩ aingĩ. Na kũka andũ anini ambunge twĩkale nthĩ twanze ũmũimpeach. Kwakwa, ndiĩtĩkĩlanaa na kĩu. The state is responsible and accountable to the people. that the Jubilee administration has eroded the legitimacy of the state. Kĩthĩĩtwe kĩ kyumwa kĩmwe kyusũĩte ũteti mũvyũ wa kũmatelemya asili atano ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ ala manaumisye ũtw'ĩo ũsu wa kana mũvĩtu. Makundi na ateti kĩvathũkany'o no maendee kũkwata mbau na kũleana na ũtw'ĩo ũũ. This is just a witch hunt. They are trying to come up with measures of, you know, sabotaging this whole process. And we are urging the president and his administration to internalize this judgment, because so far all we are getting are knee-jerk reactions. Tunauliza, kwa nini vitisho na matusi kwa idara ya mahakama? Idara ya mahakama haikutoa uamuzi kivyao, bali kuna mashirika ambayo imekwenda mahakama wakalalamika kwamba kuna vitu fulani na fulani si sawa. Makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ ũmũnthĩ nĩmaendeea kũthuthya ene nthĩ kũnenga ndaĩa mũvĩa wa ũsili wa makoani, na menda ũla wĩna ũthũ na ũtw'ĩo ũsu athakye ĩkoani kotinĩ wa appeal kũleana naw'o ta nzama ya IEBC na nzama nene ya BBI. Judiciary is something very, very important. You might not agree, okay? But you are given a chance. You get from magistrate, you go to High Court, from High Court, Court of Appeal, then you go to Supreme Court. There are ways to do it. Lakini tuona wakubwa wa serikali na wengine ambao hawako katika serikali wanasimama hadharani kutukana matusi ambayo hayajulikani. Maanake, they are not based on facts. Silikalĩ mwambĩĩonĩ wa kyumwanĩ kĩĩ nĩnawetie kana yĩthĩwe ĩyũmbany'a na kũthakya ĩkoani yĩmwe ĩlũmu kotinĩ wa appeal kũleana na ũtw'ĩo w'onthe ũla ũnaumiw'e nĩ koti wa ĩũlũ kwĩ wakana mũvĩtu. Nthĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩũtiana nake Benjamin Mwaka kuma Ilovi ĩmwe kwa ĩmwe nginya kauntinĩ ya Makueni. Kwĩthĩwa na mamutha ma mwanya ti kwonany'a kana ndwĩthũkũmĩa. Aũme elĩ kuma Wote kauntinĩ ya Makueni na ala methĩawa na thĩna wa maaũ nĩmethĩĩtwe mekũnĩtye viasalanĩ wa kũtuma na kũseũvya iatũ, o tondũ Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũkũtũelesya nĩ kana aũme aa Ignatius Ndolo na Bwana Albanus Kioko nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ ĩkolwe nĩ andũ ala mekalaa na mamutha ma mwanya. Twone livoti ĩsu. Nĩmbaĩte machungwa ona maembe. Kwoou ũũ wĩa ũũ nũndonethetye kũĩma. Ithyĩ andũ ala twĩ na disability mavinda maingĩ nĩtwaasyaa nĩtũtũmĩaa the word kwĩtha twĩ independent. Nĩ ngewa ya Kioko na Ndolo, ala methĩawa na mavata me mwanya, ĩndĩ kwĩtha me na mavata me mwanya kũitonya ũmasiĩĩa kũkwata kĩmũtũ kyoo kya kĩla mũthenya. Etha weyewe kanisanĩ, nĩwĩsĩ ngewa ya Vetelo na Yoana, ala malikaa ĩkalũnĩ, na vau mwamonĩ vethaa mũndũ wavoyaa ũtethyo, na ũla waĩ na mamutha maonzu. Twekane na Mbivilia, wĩlika Malivanĩ Outfitters kwa mũtumĩa ũmwe vundi kolo wa ngũa, wĩsĩkanĩe ta John Waita. Mwamonĩ kake twĩthĩanaa na ngũmbaũ ilĩ, ĩndĩ nasyo nĩ Kioko na Ndolo. Nĩ vundi wa iatũ vaa Wote. Na wĩona Mbĩzi 01 vaa Wote. O vau nĩ ndi vandũ vangĩ nathi. Na nĩ wĩa wĩthĩĩtwe ũndethetye mũno nĩkwĩthwa nĩw'o nĩthĩĩtwe ndia. Na nĩ vundi wa iatũ, wĩa ũũ nambĩĩsye mwaka wa 2001. Nĩ ũw'o ndĩmantha vala ngũthũkũmĩa. O nĩnookie kwĩthĩana na vundi wa ngũa vandũ vakwĩtwa Malivanĩ Outfitters. Kya vata kũmanya vala ve ngũmbaũ ilĩ nĩ kana oyu kwanza we Kioko e na kĩwandu na kana kake nĩkaminie sukulu kĩlasi kya nyanya, ndavoyaa mũndũ, ti mbala moko. Nĩw'o nĩthĩĩtwe ndia. Nĩw'o tũpekaa kwakwa mũsyĩ, no katũma nĩka maũndũ maingĩ. So nĩ wĩa mũseo kwa andũ ala masũanĩaa ũkethĩa kwĩthĩa nĩmekwona ta mawĩa amwe ta mate wĩa, nĩ mawĩa nũndũ the issue is kũkwata mbesa na kwĩthwa yĩ support. Ithyĩ andũ ala twĩ na disability mavinda maingĩ nĩtwaasyaa, nĩtũtũmĩaa the word kwĩthwa twĩ independent. Tũimaanisha kana nĩtũkwenda twĩtengemee nthĩnĩ wa maisha. So nĩ wĩa ũla ndũmĩaa kwĩtengemea, na nĩnĩtengemeete maũndũ maingĩ, nĩkwĩthĩwa maũndũ onthe ala mekĩtwe na andũ ala angĩ nĩnĩkĩte. Ona ethĩwa ndĩkĩte to level ĩla mavikĩte, lakini kwa kĩwango kĩla nĩkĩte, nĩnĩkĩte. So nĩ wĩa mũseo. Twekane na Kĩoko. Ndolo athũkũmaa vaa, akaandĩka andũ, akamaĩva mbesa, makamũĩmĩa mũũnda, akaketha masungwa, akata, akakwata ilovia. Nũndonethetye kũĩma, kwĩka ũĩmi mũũndanĩ. Naw'o ũĩmi ũkaumaa o kĩndũ kĩla mwaka, kana o kĩla season, ethĩwa nĩ masungwa makauma o kĩndũ. Nĩvandĩte masungwa, ona maembe. Kwoou ũũ wĩa ũũ nũndonethetye kũĩma. Kwoou kũkwata mbesa, ũkathi ũkaandĩka andũ mena vinya. Ĩĩ, makathũkũma kĩvalũa. Ethĩwa nĩngũvanda mũtĩ, nganenga mũndũ akenza ĩima, na ngathooa mũtĩ, kũmũnenga akavanda, na ndimũĩva. Ti mingĩ, o ta 50. Na kwa mwaka ĩtũkwata mbesa siana? Kwa mwaka no kwata o ta, twasye kĩ season. Ĩĩ, nũndũ yendaa kĩ season. O ta 4000. Ĩndĩ mena wĩto ũmwe vala ve silikalĩ. Kĩla ndonya kwasya kwĩanana na ũndũ kaũnti ĩtengaa myanya ya wĩa, vau nĩndonya kwasya ti ta makũna 100%. Nũndũ kwĩ amwe matonya wĩa ũsu wa movisinĩ, lakini bado maimavikĩĩa. Kwoou silikalĩ ya kaũnti, ii sya kaũnti ndonya kwasya ilikaa nthĩnĩ mũno kũsisya andũ ala mena, matonya wĩa ũsu wa maovisi, makamosa makamekĩa kw'o. Mbũtũngĩa silikalĩ mũvea, either the national government na county government, nũndũ wa rehabilitation centers na vocational centers ila makĩte mena intention ya kũete skills nthĩnĩ wa andũ. Nũndũ it's only through skills nĩvo tũumisye skill yu vandũ vetawa Makueni Vocational Training Center, nĩvo tũumisye skill. So kĩu kwa nĩtũtatethya government mũno. But ma biashara aso nĩsyĩthaa na maproblem na sana sana kwa andũ ala mena disability, kwa mũno mũno kũndũ kũla kwa ũthũkũmĩa. Wĩthĩa, for example, andũ aingĩ nĩtũũthũkũmĩa kũndũ kũte kwitũ, na silikalĩ nĩyaĩle kwĩkĩa emphasis mũno nthĩnĩ wa kũseti kũndũ, aswa kũndũ specific kwa, na sana sana kwa andũ ala mena disability. Ĩndĩ kwake mũtumĩa ũyũ wĩtawa Waita, na ũla wamanengie vandũ vaa va ũtumĩa, no Ngai waĩle ũmũathima, na tũyosa ĩsomo. Aũme aa makove vaa nza mookie 01, 2001. Na ĩla mookie, mangũlya kana ndonya manenga ũtethyo, makathũkũmĩa, memantha vandũ va ũthũkũmĩa. Mĩkuĩle ya syĩndũ yĩna thĩna. Yu vethaa wĩa nũndũ no mpaka nĩmakuĩe mĩio nĩmatũngĩe, na kwakya ndimaumaalĩlya ĩngĩ. Lakini ũndũ ũsu ndionaa ta mũio, nũndũ nĩneewie nakiitwa, na naĩle kwasya kwa onthe ala meũtembea kũũ na meũthi maĩtya maũtethyo, me na vinya na me na mamutha monthe, nĩmaĩle kwosa mfano wa andũ ta aya. Kuma Wote, kaũnti ya Makueni, Mũtongoi TV, nĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Asũngũ maasya, wow! Ĩsu nĩ livoti nzeo mũno. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, nĩ mũvea nũndũ wa kũtũetea livoti ya mũthemba ũsu. Kwoou kwa ala onthe methĩwa mailyĩ ta Ndolo na Bwana Kĩoko, mũikavike na kwĩyĩtũka na kwasya kana ithyĩ twĩtonya. Osai ĩtambya na kwĩka ũndũ wĩsa ĩthĩa maũndũ nĩ maĩla. Tũtiane na livoti ĩsu, na ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũya Kitui Nzĩnĩ. Ketha wĩ ndeleva ũtwaĩte ngalĩ kwa myaka yĩana ata? Wĩkĩte mbanga sya lelũ syĩana ata? O wĩsũanĩa makũlyo asu nĩ kana kũya Kyangonga kauntinĩ ya Kitui ve mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 98 na ũla wĩthĩĩtwe e ndeleva kwa myaka 64, na ĩndĩ ndaaĩka mbanga o na ĩmwe ya lelũnĩ. Mũtumĩa ũũ kwa ĩsyĩtwa James Singi nũkomanie na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kitui, Onesmus Kyalo, na ũũ nĩ ũkewa wake. Eka tũkwate. James Singi nĩ mũtumĩa wĩna ũkũũ wa myaka 98 kuma ũtũinĩ wa Kalatinĩ Kyangonga, Kitui Rural, na ũla wĩna ũkewa wa kũseng'ya kumana na ũtwai wake wa ngalĩ wa myaka 64 e lelũnĩ masaa 24, na ndaathi kĩmanyĩsyonĩ kũvundĩswa kũtwaa ngalĩ, ĩndĩ nĩ kumana na kũthũkũma na mũsũngũ ũla wathũkũmanaa nake mwakanĩ wa 1957 na kũmũsyaĩĩsya ũndũ mũsũngũ ũsu ũkũtwaa ngalĩ, nĩkw'o kwamũnengie mea ma kwenda kũtwaa ngalĩ. Na ũsengy'o, ĩvinda yĩĩ yonthe ya myaka ĩsu 64, we ndaaĩka mbanga ya lelũ kana kwĩthwa e na mavĩtyo kana atwaĩte ngalĩ e ngalĩko nthũku ya lelũ. Kelĩtu kaa ka mũsũngũ katwaawa Nanyuki Jumamosi saa 6, kakesolatwe Jumatatu kĩoko. Na inalika kwendana na mũsũngũ ũ mwene, foreman wa garage. Na ngalĩ yake atia apaki na kĩtianĩsyo na ũkungo. Na yu kĩthĩa tendete nyine nĩlwela ũndũ kwĩka. Na nĩ wĩanĩ, namina wĩa wakwa, nũkaa kwĩkala vu nĩlwela ũndũ mekwĩkany'a. Na alika ũndũ manga. Ete spanea, vingwa va, vinga va, o ũu tu. Sua ũmwe nesa kwĩw'a thayũ wanoa. Nalika ũla mũtokanĩ wake nakũna mwaki. Nake aendaa na ithelekelya, ndyĩsĩ aendaa va. Nakũna mwaki wa kana. Na neekĩa ngia. Na ngyonũka ngĩvika ta va, neew'a ĩtina kavakava. Ai, kavakava ũka kumba mwango nakũna brake. Na atũĩla, ekwatĩla mwango, ekalĩla, aleete. No, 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 forward, forward, forward. Ei, nĩsĩ nĩ woni kwinyi. Ndyaeka. Ndyaeka kabisa. Nĩnĩsikie, ndyaeka. Nakwa kĩtumi kya wia wakwa. Nakwa nĩnendetwe na andũ. Singi easya kĩmbithĩ kya kũlea kwĩka mbanga ya lelũ no kwĩthĩa wiĩte kĩlĩko kyaku we ndeleva ũtwainĩ waku, na ningĩ easya kwongeleka kwa tekinolongyi takw'o kũtuma mbanga sya lelũ syĩthĩwa mbingĩ kĩla mũthenya, o vamwe na maovisa ma volisi kwosa ĩvaki lelũnĩ ĩla ngalĩ mbingĩ syĩ na mavĩtyo. Kana kwenda kwonany'a speed, ũkethĩa nũkwenda kwonany'a ũmanyi, isu nĩ no mpaka ikaete thĩna. Mpaka ikaete thĩna. Twa wĩsĩwa wĩ na thayũ. Wĩkĩa kũkw'a. Wakĩa kũkw'a, na ũla ũngĩ nũũvĩtya. Nyie takwa nũmbĩtye yu. Ethwa nĩvu nthĩnĩ, ndwambĩtya. Wona weevĩtya, we ndwambĩtya. Ĩĩ. Andũ aingĩ vaa Kenya nĩmatiawa nĩ thayũ kumana na mbanga sya lelũ na angĩ kũũmĩa mũno, ũndũ ũla ũtumasw'a amwe matw'ĩka iwete. Na ũũ nĩw'o ũthuthyo ũla waumw'a nĩ mũtumĩa ũũ Singi kwĩthĩwa ndeleva e metho ũtwainĩ wake, naku we mũkua kwatĩĩa mĩao ya mũvĩa wa ũkui nĩ kenda kũolanga mbanga sya lelũ. Na tena nĩw'aa mũyo nĩkwĩthwa nonaa Ngai nũmbendete. Nũndũ ethwa ndyaakosa, myaka ĩsu yonthe ĩingĩvĩte, ai, nyie ndyaakosa. Mũtumĩa ũũ Singi nĩ wa ũsengy'o, nĩwaweta kana we ndoomawa nĩ nzoka, na ningĩ yo yamũũma ndĩendaa waasa wa mita 3 kuma vala wĩ ĩtakw'ĩte, na we ndendaa sivitalĩ kumana na kĩla ũtanenda kũelesya. Ambĩa, ndũkaakĩe nyamũ ya nthĩ, ĩĩ. Na wamyona, ndũkamĩkũne we, ekana nayo. Yakũũma, ekana nayo ĩthi, ndũkamĩkiite. Nyie ndikũlasya nyamũ ya nthĩ. Nguthi ndimĩkũlasya, kĩng'auĩ ndikũlasya. Aiye. Na kĩu nĩkyo kĩndũ kĩkw'ũ kya ngũma na vandũ vakyo. Ethwa nĩ nzoka yanũma na vandũ vayo. Nũndũ nĩ tene, nũndũ yanũma nũndũ ĩkũthi. Ndiũtio namanya vala yakwie. Ĩtambie ta vana ta vaa ĩkw'e. Nakwa ngĩthi nĩmyona na ngĩthi. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, asu nĩmo moseng'yo ma soko wa Kalatinĩ, mũtumĩa James Singi ena myaka 64 valavalanĩ aitwaa ngalĩ masaa 24 na ndaĩka mbanga ya lelũ. Na kya kũseng'ya, aĩ we ndomawa nĩ nzoka, na ningĩ omwe nĩ nzoka nĩyekusaa. Ngĩripotea Mũtongoi TV kuma sokonĩ wa Kalatinĩ ũla wĩ Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. We mũsyaĩĩsya, waĩw'a kĩndũ kya mũthemba ũsu, aĩ waũmwa nĩ nzoka, nzoka nĩyekũkw'a. Na yu kya ũseng'ya nĩ kana myaka 64 e lelũnĩ ataĩka mbanga. Nĩ ũkũlĩtye we ndeleva ũtwaĩte ngalĩ myaka yana ata na wĩkĩte mbanga siana ata? Kwa tũneenanie kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915. Maũvoo ta asu ũkwata vangĩ va eka Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũseseei, mũyumbe wa Kangundo Fabian Muli kwĩ ũmũnthĩ nĩwavingũa kĩsese kya volisi kya Kakũyũnĩ, vala wanengane kĩsese kĩu kũla kwĩ inspector mweũ wa volisi. Kĩsese kĩĩ kĩnaseũviw'e na mbesa sya ilio mbunge kana CDF. Mboni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ. Ekali ma kĩsio kya Kakũyũnĩ ĩla yĩ Kangundo mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata kĩsese kyeũ kya volisi. Aineena ĩtina wa kũvingũa kĩsese kĩĩ, mũmbunge wa Kangundo Fabian Kyũle nĩwasya kana kĩsese kĩĩ kĩthĩwa kĩendee na kũthũkũma kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ o ũndũ ũmwe na isese ila ingĩ sya volisi. Ũmũnthĩ mũthenya mũseo mũno vyũ. This police station nĩyĩkalĩte yu nĩ almost 4 years, na nĩyavika ĩvinda yĩla taasure kana ũnĩ nĩkwambĩĩa ũtũmĩwa, na nĩtakwata inspector who will be in charge, Joseph Kinyua, ũla ũkwĩtha e vaa. Project ĩno nĩ ila projects itialĩte Kangundo. Police station ĩno na kwa Kathũle nĩsyo project ila syaĩ syambĩĩwe nĩ Mheshimiwa ũla ũngĩ ila ite nthelu. Lakini nĩngũassure andũ maitũ ma Kangundo ĩno nĩ nthelu, na kĩla kĩtiele ũvoo wa fence na accommodation, budget nayo ya 4 million ya ũcomplete, na ĩtũũmassure by next week ĩwĩa yĩ full functional ta like a full police station. Mũmbunge ũũ nĩwasya kana ũseseei nĩ wa vata na ĩngĩ ene nthĩ nĩmaĩle kwĩthwa na ũthasyo kũtũmĩa kĩsese kĩĩ ũndũ kyavingũa vaa kũmatethya ta ene nthĩ. Security nĩ very important, kwoou baitũ mũikone police station ĩyũka, mwone ta mũkũetewa kũsumbũa. Mũetewa kũtetheew'a nĩ kana wĩsaĩthya mũikũna biashara syenyu, mũikũna maũndũ menyu, mwĩna service sya serikali. O ĩngĩ Fabian nĩwatũnga mũvea kwĩ mũvea mũnene wa volisi ĩtina wa kwosa ĩtambya ya kũthengeesya mũuo kũla kwĩ ene nthĩ ma Kakũyũnĩ. Tunajua siku hizi wasichana wetu pia kumekuwa na shida, kumekuwa shida za zingine, lakini tunashukuru sana National Police kwa kuleta Chief Inspector hapa Kakuyuni, na wananchi wetu tunasema ni karibu sana, muenjoy service za police. Thank you. O kavindanĩ kau, nthĩnĩ wa ndambũka syake nĩwavika sukulunĩ wa Kakũyũnĩ, o vala wamakũlya asyai methĩwe matonya kũweta ĩvinda yĩla kũte na itheka mbĩanu sya kwaka mĩrati ĩmwe ya silikalĩ ta masukulu. Kangundo twĩthĩĩtwe na problem ya sukulu ite na mũũnda. Kangundo wĩthĩa sukulu yĩ ka quarter eka, ingĩ syĩ ka eka kamwe, na ndĩ ũdevelop. Kwoou nĩmũkũlya asyai no inyw'ĩ mũtwaanĩe na sukulu. Woona sukulu yenda kũũa mũũnda, ndũkambĩĩe ũta expensive kana ndũkathate. Nũndũ ona sukulu mbingĩ tũtwaanĩe nasyo, vai biashara tũkũnaa nasyo. Kwoou sisya, kethwa ũtwaanĩe na sukulu, woona sukulu yeetya kĩtheka, sukulu ĩno yaendeea kĩsionĩ nĩ maendeeo kwaku. O kĩthemba tũkwasya asyai ũkaisya Alliance Boys, Starehe Boys, Maseno, yavw'aa sukulu ĩno ĩvaa. Lakini atongoi kana asyai ma kĩsio kyu maasya kana no nginya maendeesye sukulu yoo. Na nĩkyo kĩtumi syawa National School. Ngĩripotia vilingi wa maũvoo kuma Kakũyũnĩ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Livoti ya Mboni Mũtĩsya nĩyo kũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa mbee nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ ngwĩi wendo wende ononena nĩtũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Facebook nayo nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Ndaenda tũthyũmũonĩ, eka nĩsome ũtũmani ũmwe wĩ vano. Mbanga ĩsangĩawa nĩ volisi, nyie nĩ ndeleva for now 5 years. Naku ndũnandavya wĩtawa ata. Na ĩndĩ ũngĩ asya nĩ Daniel Mũtavi kuma Mathingaũ Yata. Mũtongoi, vena maũvoo ma maseo mũno. Okay. Nĩtwakwethwa mũndũ ĩ Daniel Mũtavi. Endeea kũneena naitũ na nĩsyokethetye ĩvinda ĩte ĩasa. Ndũkathi vaasa. Today, we are going to show you what to consider when buying a quality loaf of bread. A has a well-baked bread and B has a poorly baked bread. A well-baked bread with good quality ingredients should not break when folded along the crumb. It should be able to hold. When you apply kitu kama jam ama margarine, your bread should not break. When you hold up a well-baked slice of bread, sio shimo unaona. It's compact. It has been baked with high quality flour and baking conditions. When I pick up the good quality slice of bread, my tabletop is not filled with lots of breadcrumbs. Isitoshe, the crust is soft and thin, na Junior ataweza kula mkate vizuri. This other one ni shida. I know, ni tamu. It's no surprise. The good quality baked bread from Bol A is festive bread. Chukua yako moja leo. Goshen Medical Training College, Thika. Ũka ũkwate course sya diploma na certificate sya Human Health Sciences, Applied and Social Sciences, Business and ICT na course sya Food Sciences ta Nursing, Community Health, Hospitality and Nutrition, Baking, Technical Skills ta Beauty Therapy, Business Management, Laboratory Science, Housekeeping and Laundry, Journalism and Media Production, o vamwe na Theatre Technology. Ndĩvi sitũ nĩsianĩĩe mũvuko waku. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩna syĩndũ sya kwĩany'a sya kũsomethya, na alimũ maitũ mavĩvĩthĩtw'e kũnenga mũmanyĩsyo na ũtũĩka ũla wĩanĩĩe na ũla ũkwendeka ũmũnthĩ. Wamina kũsomea Goshen, no wĩyĩandĩke we mwene, kana ũkatw'ĩka mũthũkũmi ũla ũkũmelelw'a mataa nĩ kambunĩ syonthe. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722799348 kana 0750264044. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Ndũkatate kũtia lĩu, nĩnĩkũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyie ũsu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyie ũsu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Wa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nĩenda Raha Premium. Au, wi ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona ko ngwendaa mũtiele ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩwe namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatya mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nũndũ ndetheesye nũndũ nengĩ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Saa 1 na ndatĩka 58 nĩnaũthokya ĩngĩ. Na ĩndĩ, o tondũ nĩkũtavĩtye nĩ kana tũendee na kũneenany'a, na nĩona andũ aingĩ maendee mũno kũneenea ĩla livoti ya kuma ngalĩko sya Kitui ya mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo Mũtumĩa Singi. Nĩ vea ve mũndũ ũkwasya, etawa Francis Nzili Mũkula kuma ngalĩko sya Mũlolongo, eaĩtye mũseo ũsu ekĩte kwĩtwa Kĩkamba ũkethĩwa ndoomwa nĩ nzoka. Ũsu nĩ woni wake. Nake ũngĩ vano aĩtye atĩ mbanga nyingĩ nĩ mateleva manyw'ĩte nĩ Jane kuma Sombe. Na wa mũthya, nĩ kenda tũendee na maũvoo maitũ, easya nĩ mũtongoi Patwe ngalĩko sya Kahawa Sukari, easya we kuma athoa ngalĩ yake mwaka wa 2012, ndaĩka mbanga na Ngai wake nĩ mũseo, auie o mũnini, ĩndĩ we vaati ndanyusaa nzovi. Aendeea kũneena naitũ kwĩsĩla 23915, Twitter @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. Twende na maũvoo maitũ. Mwĩkali ũmwe wa Kitui kwa ĩsyĩtwa Reuben Makwae nũkũsĩĩie wasyo mũnene ĩtina wa malĩ yake ya lato kũvuthwa nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Makwae ndanovosya kĩndũ o na kĩmwe vala mwaki ũũ ũwetekana ta ũvikie na kumanwa na mwaki wa sitima. Onesmus Kyalo na ĩ ngewa kwa ũliku. Kama ni chuma. Hii ni chuma inaungua. Reuben Makwae, na ũla nĩ mũtavany'a wa kanisa wa Redeemed Gospel Church va mũsyĩnĩ wa Kitui, na ũla wĩkalaa myakonĩ ya kĩmanyĩsyo kya Kitui School, kumana na mũka wake asomethasya kĩmanyĩsyonĩ kĩu, yu no maendee na kũtalwa wasyo mũnene ĩtina wa nyũmba yoo kũvuvwa nĩ mwaki ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala mwaki ũũ wumanwa kwĩthĩa kwĩ na mathĩna ma sitima kĩsionĩ kĩu, na vala watuũka na kũvĩvya nyũmba yake ate kwovosya kĩndũ. Niliingia kwa hiyo nyumba 1992. Mpaka leo hii nimekuwa hapo. Mali yote nimejitwalia, miaka hiyo yote nimekuwa nimeweka kwa hiyo nyumba, ambayo kwa sababu ya hitilafu ya umeme ilipata kuja na nguvu, ikagonga, ikalipuka, na ikaanza kuchomeka hiyo mawaya mpaka nyumba yote ikashika moto. Wakati huu nyumba imeshika moto, kulikuwa na msichana ambaye ni msichana wetu, alikuwa ndani ya nyumba. Yeye alikuwa anafanya kazi ya jikoni, na akapata nyuma ya nyumba, mahali tunatoka, nyumba za kulala, moto unawaka. Hakujua moto umetokana na nini. Kugeuka akapata moto umekuwa mwingi, akastuka. Nyumba yote imeungua. Na wakanipigia simu, wakasema hakuna kitu tutaweza kuokoa. Kwani sasa ni iko na nini? Ndio nauliza. Makwae nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwa kũlea kwĩthĩa na ngalĩ ya kũvosya mwaki ĩla kumĩla mbanga sya mũthemba ũũ, na yu enda ũtongoi wa Ngavana Ngilu wĩkĩe kĩsese kya ngalĩ ya kũvosya mwaki nĩ kenda kũmũsũvĩa mwene nthĩ o vamwe na malĩ yake. Omugaka. Wache hapo uone. Ingine hii, ingine hii. Shika hapo. Kazi yako sasa ni kumulika hapa. Uone ile operation tutatumia. Mimi najua. Ndani ya nyumba hii ambayo nimekaa vizuri miaka hiyo yote, nilikuwa na mali yangu, nilikuwa na TV za zamani, nilikuwa na flat screen za siku hizi, nilikuwa na laptops, nilikuwa na vitanda, mali ya watoto na yangu binafsi. Nguo zote zilichomeka. Kila kitu, certificate, documents, personal documents za watoto, za nini, zote zimechomeka. Na niko jinsi mnaniona, kwa sababu hakuna nguo imeokolewa. Hakuna sahani itaweza kutumika imeokolewa. Hakuna sufuria imeokolewa. Kama gari la kuzima moto lingekuja mapema. Lakini wale walifika mapema, walipiga simu, ikasemekana gari lipo na halina maji. Na tangu waambiwe, hakuna mtu alionekana hata kuja kuona tu vile kitu kimetendeka. Ngĩripotia Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na livoti ĩsu ya kyeva, tũkwatĩanĩe na livoti ya maũndũ meũkonia ũteti. Mũnini wa President Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwavikie na kũkomana na ateti, atandĩthya na ndongoi kauta kuma kauntinĩ sya ũthũĩlonĩ wa sua, ila nĩ Busia, Vihiga, Bungoma na Kakamega, kũya mũsyĩ kwake Karen. Kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũũ nĩ kwĩvanga nũndũ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte mwakanĩ ũsu twathi wa 2022. Let us move this country away from the politics of ethnicity, from division, and let us have a clear plan on how we want to move Kenya to the next level. Our agenda is to ensure that we create jobs for those who don't have jobs. We ensure that we support those who can do business, decriminalize the business environment and make sure that there is government support to support enterprise. We also ensure that our farmers across the country are planting the right crops, getting the right advice, getting the right financing, getting the correct returns, and accessing the correct markets. The reason why I requested for this meeting is that I wanted to explain myself to you and to persuade you that I have a plan worth implementing. I have also told you that plan is not complete. I want it enriched by you people from Western Kenya to make it sensitive to the priorities that you think will help Western Kenya move faster. And then let us commit ourselves to an implementation plan so that we stop government that is just government for the sake of government. Nyinyi mnanielewa? I am prepared to be held to account because I have no doubt in my capacity to deliver. I'm going to speak from my experience as the first director of Vision 2030 Secretariat in this country. And I can tell you, my good colleagues, that whatever His Excellency the Deputy President has presented to us is exactly the kind of model that transformed many countries that never had any natural resources to be first economies today. Politics, the way Your Excellency you have stated, and I have noted it down, politics is a game of interest. But nobody has ever defined to us what is political interest. That's why, at the end of the day, some people think the interest in politics is grouping as a community, then getting leadership, and you run away. But the political interest that our deputy president is defining for us is the economic interest. Twĩtiana na Doctor Ruto, tũkwatĩanĩe na Doctor Alfred Mutua, na ĩndĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, na ũla o ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Doctor Alfred Mutua, nĩwaasya kyama kĩu nĩkĩũnenga ndaĩa ũtwi wa koti wa ĩũlũ wa kũmĩweta livoti ya BBI ta ũvathũkanu na mĩao. O kavindanĩ kau, Mutua nĩwaweta mo ta kyama nĩmeũleana na ũtwi ũsu na ũla ũnaumiwe nĩ majaji atano Wakana wa kyumwa kĩthelu. In the last few days, since Friday, 14th of May 2021, there's been a lot of discussion about the BBI judgment that was made by the High Court. And as Maendeleo Chap Chap, we have read the judgment and would like to make our position clearly known after consulting our elected leaders and our electorate all the way to the ground, and now would like Kenyans to know our position. As a party, we thank the judges for going to a great length to come up with the judgment, but respectfully, we differ with the findings. It is our respectful overriding view that the judges placed a lot of importance on procedural technicalities and academic semantics and ignored the substantial issues that BBI seeks to cure in our society. The Constitution of Kenya, 2010, enjoins our judiciary at Article 152, subsection 2D, to administer justice without undue regard to procedural technicalities, which we believe in this case include the scholarly semantics that seem to have formed a critical part of the judges' thinking. We are not saying the scholarly work is bad, no. As a party, we believe that had the judges exercised their mind on the progressive provisions contained in the BBI, as well as the political and economic reality of our country vis-a-vis these procedural technicalities, perhaps, and we're saying perhaps, in totality, they could have arrived at a different finding and they would have ruled differently. We believe that on a scale, a greater public interest is served by the passage of BBI than its stoppage. Twĩ o BBI-nĩ na koti wa ĩũlũ nĩ kana makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya silikalĩ yĩkĩĩthye nĩyamasesea asili ma makoani atano ma koti wa ĩũlũ ala manaumisye ũtwi wa kana BBI nĩ ũvathũkanu na mĩao. Matongoew'e nĩ Hussein Khalid nĩmaasya ateti nĩmaendee kũtũla mũtĩ majaji asu nũndũ wa ũtwi woo. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsũanĩ. Mwanĩ kĩthelu nĩyo majaji atano ma koti mũnene vaa Kenya manavikĩie kũleana na BBI maiweta ta yĩ ũvathũkanu na mĩao, ũndũ ũla ũtumĩtwe ndongoi syĩleana na ĩtambya yĩu. Ikundi sya kũtetea aki sya mwene nthĩ nĩsyaumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa ũseseei kana DCI ĩvikĩie kũsesea majaji asu. Tumeghadhabishwa sana na hatua ya wanasiasa kuwaingilia wale majaji ambao walitoa uamuzi kuhusu BBI na pia kutishia maisha kitengo cha mahakama ambacho kinafanya kazi kwa uhuru waliohakikishiwa na katiba ya Kenya. Nĩ Hussein Khalid, ũla nĩ director mũnene nthĩnĩ wa kĩkundi kya kũtetea aki sya mwene nthĩ kya Haki Africa, aiweta kana ndongoi siyaĩlĩte kũlikĩlĩĩla majaji asu atano na ta maĩlĩte kwosewa ĩtambya ya kĩmĩao. Pasa. Kama mashirika ya kijamii, sisi tunasimama imara nyuma ya mahakama wakiwa wanaendelea kutekeleza katiba ya Kenya na kufuatilia kikamilifu sheria za nchi hii. O ĩngĩ, Hussein nĩwaumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa DCI na maovisaa ma volisi mavikĩe kwĩka ũkunĩkĩli wa ndongoi kana ateti ala makũlikĩlĩĩla majaji asu ma koti mũnene kwa ĩtambya yĩla manoosie ya kũleana na BBI. Sisi kama shirika la Haki Afrika tungependelea kuona idara ya usalama haraka iwezekanavyo wafungue mashtaka dhidi ya wanasiasa ambao wamewatishia majaji, na huo uchunguzi utakapopatikana kwamba kweli walikuwa wametishia maisha, basi wachukuliwe hatua za kisheria na wafungwe gerezani kama inavyopasa. Hussein nĩwakwata kw'oko ĩtambya ya koti mũnene vaa Kenya kwa kũleana na BBI, aiweta kana ĩtambya yĩu nĩyĩnaatĩĩe mĩao ya katiba ya nthĩ ĩno ya Kenya. Pasa. Kama mashirika ya kijamii, sisi tunasimama imara nyuma ya mahakama wakiwa wanaendelea kutekeleza katiba ya Kenya na kufuatilia kikamilifu sheria za nchi hii. O ĩngĩ nĩwaumya wĩtano kwĩ ateti mavikĩe kũnenga ndaĩa ũtw'ĩo wa koti mũnene, aiweta ta waĩlĩte kũnengwa ĩvuso ya kũtethya wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte. Endelea kusimama na mahakama, wao wakiwa wanaendelea kusimama na katiba, na hatutaki kuona mtu yoyote akitishia mahakama wanapofanya kazi yao. Mwisho kabisa, tunasema kwamba idara ya usalama lazima iongeze maafisa watakaosimamia usalama wa judiciary, particularly wale majaji watano waliotoa uamuzi ule uliofanyika wiki iliyopita. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na twĩkũanĩa ngea tũtiane na mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Mose, tũkwatĩanĩe na livota witũ kuma ngalĩko sya Mwingĩ, Lina Mũsangi, vala ũkũtũelesya kana ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu nũvikie na kũũngamya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kĩvou kũya Mwingĩ. Ĩtambya ya Ngilu ĩyũka ĩtina wa ene nthĩ ma kĩsio kĩu kũteta kana ũtavi wa kĩthangathĩ nũtumĩtw'e ũsĩ ũsu ũnyaa, na yu mena vwia wa kwĩkũmbĩlwa nĩ waũni. Ĩtina wa ekali ma Kĩvou ĩla yĩ Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui kũlalamĩkĩa viasala wa kũtava na kũthoosya kĩthangathĩ ũla wĩthĩĩtwe ũendeesw'e mbũsĩnĩ ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ, yu ngavana wa Kitui Mwandu Charity Ngilu nũvikie ũsĩnĩ ũũ na kũũngamya viasala ũũ. Sawa. Oneenea ũsĩnĩ wa Kĩvou kavinda kala ĩkomanĩte na ala mautĩĩaa kĩthangathĩ kĩĩ kana loaders, Ngilu nĩwasya kana viasala ũũ nĩwanangĩte mbũsĩ mbingĩ o vala andũ ma Kitui maingĩ methĩawa mekwetye kĩw'ũ kuma mbũsĩnĩ ii. Ĩndĩ twoka vaa twoka nũndũ wa kwĩthĩwa andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe maiĩa makyasya ũsĩ wa Kĩvou ũũ wĩ vaa Mwingĩ nũkũnĩkĩte mũno, nĩ andũ maikua kĩthangathĩ. Na ene ala mokaa kũtavĩa kĩthangathĩ me vaa nĩmandavya kĩla mũthenya makuaa maloli 10, 20 kĩla mũthenya. Na wasisya kũla kumaa kĩw'ũ, nũndũ kũu Kĩtui tumasya kĩw'ũ kĩthangathĩnĩ, nĩkĩnyaĩte vyũ. Kanginga nĩnathelile vyũ, Mangina nĩnathelile vyũ. Na kwa kĩtumi kyu nasya tũiĩkala ĩngĩ tũsiĩĩsye kĩw'ũ kĩĩ nakyo wĩthĩe ũsĩ wĩ wathela kĩthangathĩ. Na kwa kĩtumi kyu, o ũndũ mwĩao ũtũtavĩtye, nĩtwasya kĩthangathĩ kĩeke ũtemwa vaa. Na nĩkyo kyatuma, kũtavwa vaa, na nĩkyo kyatuma tũka vaa ũmũnthĩ. Na atongoi ma polisi aa twĩ namo vaa ũmũnthĩ, o namo nĩmeetĩkĩla kĩthangathĩ kĩikatavwe ĩngĩ vaa. Ngavana ũũ nĩwamakũlya maovisaa ma volisi mavikĩe kũĩkĩĩthya kana vai maloli makalikaa ũsĩnĩ ũũ kũtava kĩthangathĩ. O ĩngĩ nĩwasya kana ala makwenda ũtava kĩthangathĩ, silikalĩ ya Kitui nĩkũmanenga mwanya wa kũtava kĩthangathĩ kĩĩ Kĩromboko, ĩla ĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, nũndũ nĩvo ve kĩthangathĩ kingĩ. Nena Kĩkamba. Mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyavĩtũkĩthisye mwĩao wa kũvinga kũtava kĩthangathĩ mbũsĩnĩ syonthe sya Kitui na ũvĩvya wa makaa. Kitui County. Sand harvesting was banned absolutely in Kitui County. So is charcoal burning. We also banned charcoal burning. And therefore, this is a way of protecting our own environment, ensuring that we can have a better livelihood. You can see now we have not had any rains whatsoever this year. And if we continue this way, it's just going to mean that our people will suffer much more than they have already been suffering. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma ũsĩnĩ wa Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi, na ĩndĩ eka nĩsome motũmani elĩ nĩ kenda twambe ũthi ũmoni o vanini na twĩsyokethya na maũvoo. Ũno easya mũtongoi kĩsese kĩla kĩna maũvoo kwa ũkelemu. Ninyie Joshua Kasina ya Takatangi Makutano, twĩ vaa nũndũ waku. Na ĩndĩ ũngĩ vano easya mũtongoi ĩkwete nesa kũũ Kibwezi West, kwanza vilingi tũkwete nesa nĩ Roda Mũmbe nĩ mũsyaĩĩsye na mamu na mwana wakwa. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Morris kuma Katangi, hata mimi niko na miaka 20 kama dereva na sijawahi fanya ajali. Kũndũ kathi vasa nĩ nzyokelete na maũvoo mbeange. Sasa, hii ng'ombe ni yako. Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jane, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu inaweza kuwa namna gani mtu anachukua? Process ya kuchukua insurance cover yote ni rahisi. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza, unajaza proposal form kama hii, na uijaze wewe mwenyewe. Na kama haujui kusoma, uijaze na mtu unayemwamini. Okay. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia, thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako. Na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia, ukumbuke kujitolea photocopy yako. Oh, sasa, wacha nianze hiyo process. By the way, ukisubmit hiyo proposal form, uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima. Asante sana. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Ndũkatate kũtia lĩu, nĩ nĩkũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyie ũsu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyie ũsu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Wa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nĩenda Raha Premium. Au, wi ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. Ona ko ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩw'o namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩnaũthokya twende na vilingi wa maũvoo. Kumana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo, ũng'ei na mĩtuo mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kũya Ngũlũnĩ, Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masaku, yu amũika kĩsionĩ kĩu nĩmakũlya vethĩwe na ngwatanĩo ya kũmina syĩko isu. Mboni Mũtĩsya na ĩlivoti kwa wĩthĩanu. Ũnyivu wa mawĩa wende kũkũsĩwa kwĩ amũika. Mo amũika no maendee kũkonanw'a na syĩko sya ũng'ei na ũvungũlu wa mũuo. Yo nzĩa yaaĩe va? Mũsyĩnĩ mũnini wa Ngũlũnĩ, amũika nĩmaelesya o ũndũ maendee kũkitana na maũmũ ma kĩmĩkalĩle maendee na kũmantha mawĩa. Nĩna kyeva mbee nũndũ wa amũika, nĩkwĩthĩwa amũika aingĩ ona mai mawĩanĩ, na ta eĩtu aingĩ mbee ona mamina sukulu nĩmovikĩa na kũitava. Kwoou ndiũkũlya silikalĩ kana no ĩtũmanthĩe ũndũ tũtonya ĩka ithyĩ ta mbaa mũika, especially eĩtu ala meũmina sukulu na kũitava tene, early marriages, eh? So, tiũvoya silikalĩ ĩtũtetheesye ithyĩ ta amũika ma Ngũlũnĩ. Ithyĩ ta amũika, kĩla ndonya ũmathuthya nĩ kana mbee social nini, kwĩkala wĩ idle nĩngĩ ĩkoseaa ũng'ei, maũndũ mathũku. Kwoou nyie ndiũvoya amũika methe me committed mawĩanĩ. Inengo na mathaũ syĩ maũndũ amwe ala makwatanasya amũika. Yu mekũlya vethĩwe na ũndũ wa vata wa kũmaete vamwe. Na ithyĩ ta ana mũika, nĩtwĩthĩĩtwe tĩ face challenges nũndũ vaa mashinani twĩ na inengo, lakini syakinyangĩiwe nthĩ yu vai kĩndũ tũtonya kũ earn nakyo. Na yu ũyĩsyaĩthĩa nũthũku tĩilye ũu mana, na mũndũ ailye mana, nĩw'o wosaa hatua ya ĩsilya maũndũ angĩ mathũku me kũũ ũtee. Kwoou tĩũkũlasya o silikalĩ kana nĩtũtetheesya mũndũ ũtumĩlĩla. Nũndũ no tĩthaũkaa ta mathaũ ma mĩvĩla, lakini ĩtaaĩwe nĩ support. Ketha no twone support, no tĩyĩũngamye. Kĩla kĩngĩ nĩkũlya amũika nenyu, mwĩkasye na tĩũmbana, tĩlike maũndũnĩ, at least wĩthĩe tĩilye mana. Amũika ala matũmĩaa mĩkovo kũkĩlangya maviasala moo measya kana mo nĩmavinyĩĩawa mũno na matambya maivĩtũkanĩa vaa. Andũ aa ma CRB nĩmaĩlĩtwe isya mũno mũno yĩika. Maeka ũyĩkĩa CRB-nĩ nĩ kenda vaya wĩthĩe twĩ na ũlaisi wa kũ access loan. Enda wĩthĩe ona itwĩ twookĩla ta andũ ala angĩ na mũyĩisya i loan interest syĩ nthĩ mũno. Nĩwĩtha yu loan ya 100,000 ĩtũngwa interest yĩ ĩũlũ mũno na ithyĩ ana yĩika kwa viasala wambĩĩe ũimeki. Wĩthĩa i loan no ta ũkĩtonyonya i viasala. Ĩkyo ngũisya nasie, silikalĩ yaĩlĩtwe isye isi ũvoo wa loan interest, ũkethĩa watheew'a, na wĩthĩa andũ ĩmauma CRB-nĩ, yĩika mũno mũno yauma CRB-nĩ kenda wĩthĩa yakwata chance kya kwĩyũkĩlya. Ala meteele kũlika masukulu namo nũndũ wa kĩla kĩtawa nĩ Mũkamba kĩvya mayĩthonga maũndũnĩ na vaa mbaa matũ iyumĩla kwa wingĩ. Nĩkũlya o amũika mendee na kweteela mĩthenya ya sukulu, kũlika sukulu kana kũlika college, maendee na kũtetheesya inyia me o mũsyĩ. Etha nĩ mũndũ, nĩ inyia wĩ kĩvandanĩ kana anywhere, mamũtetheesye maikatw'ĩke andũ ma ũrandaranda kĩla vandũ kũũ na kũya. Inengo syĩendee na kwa aini anini mate na nzĩa sya kwĩyumĩlya na kwĩyũkĩlangya kĩwini kana kĩla kĩtawa nĩ angĩ ũsanii. Nĩ kenda yu silikalĩ ĩtũvikie kote yelete kwĩthwa yĩna maybe tuseme agents ama talent search, hizo vitu kama hizo. 'Cause wasanii ni wengi, si wasanii peke yake, kuna watu wako na talanta. but ziko fixed tu, wamekaa tu indoors. Hakuna mtu anasaidia. Watu wajui waanze wapi. Hata ukianza ujui unapata connection gani before you reach out to the media. So ile kitu wanaweza do sana ni wa try tu ku reach the youth. Kuna wasee wengi wako na talanta mob. So si mziki pekee. Vilingi wa maũvoo kuma Ngũlũnĩ nĩ tawa Mboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ twa maũndũnĩ asu ma mũika nĩ kana eka nzoma ũtũmani wa mũsyaĩĩsya ũmwe vano watũma ũkonya kĩu, nĩ kana easya vaa Kanzau nthĩnĩ wa Mũtitũ sub-county tũtina mũuo nũndũ amũika maanangĩka nĩ mũkũka na vena mbaa thanthatũ. Ũsu ndanatũtavya nũũ. Kanzau ngalĩko sya Kitui. Twende na maũvoo maitũ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mbanga sya malelũnĩ na ila syumanaa na atwai ma bodaboda. Yu atwai aa ma bodaboda kũya Wote kauntinĩ ya Makueni nĩmeenda masomethw'e mĩao ya lelũnĩ. Ũkũlyo ũũ wĩũka ĩtina wa mbanga ilĩ nthũku kũkitĩka nthĩnĩ wa kĩsio kĩu. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwatũmbanĩsya livoti ĩsu. Nthĩnĩ wa kĩthito kya kũolanga mbanga ila syĩkawa nĩ atwai ma tũmota, yu atwai aa ma tũmota kuma Wote nĩmaumya wĩto kũla kwĩ silikalĩ ya mũtiũko kana kaunti kwongelanga kĩthito kya kũete imanyĩsyo kũla kwĩ ana bodaboda onthe nĩ kenda kũolanga mbanga iũ. Ũũ umanwa nĩ mbanga mbingĩ ila syĩkawa nĩ andũ ma tũmota, na vala mwai ũũ vanakũsĩiwe mbanga ĩmwe ĩnaĩ mbai mũno, ĩla ĩnakonetye mũtwai ũmwe wa bodaboda e na mũkua wake, ala manakonganie na nisani ĩmwe kyongo kwa kyongo ĩla ĩnaumĩte ngalĩko sya Masakũ na kũtiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Kwa yu kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ nĩ ĩtũ training, nũndũ andũ ala matrainĩtwe nĩ anini. Na yu tũkatrainĩwa ithyonthe yu vaa mũsyĩnĩ wa Wote, wĩthĩa mbanga sya lelũ syaolekanga sya andũ ma mota. Yu nũkwĩkile waisya, no ta kĩla kyumwa kĩu andũ ma mota nĩmakongiwe, nũndũ mayĩsĩ mĩao ya lelũ, waisya nomo meĩ makosa. Ũu tũkatrainĩwa, wĩthĩa mbanga syaolekanga sya lelũ nĩ sya andũ ma mota. Ũu ndineenea kuhusu training ya ndeleva sya kamota. Nĩkwasya silikalĩ no yĩkaa training, lakini ti andũ onthe makwa mamina ũka training. Training ũka ĩkathi andũ ta, ũkethĩa no kavuku ka andũ amathi. Na yu vaa ta vaa ithyĩ tũthũkũma bodaboda, wĩthĩa kĩla mũthenya no veũkaenia niũ. Maikwata episode yu yosoma, ũndũ ala angĩ metha masomie tene. Na isu nĩtha matesĩ mĩao ĩla ya lelũnĩ ĩkwatĩawa oyu, kana ũndũ maĩle athũkĩa ngalĩ kũu lelũnĩ. Nĩkyo wona accidents ingĩva. Ũyũ kĩla ũtonya kũlya silikalĩ, mindu isu sya train, mokae mala maingĩ ũkethĩa no matũngĩlĩĩla. Maeka ta mwai ũũ, aũme masoma, o lwingĩ ĩndĩ ĩsu yasoma, mekalanga makaetwa nthĩ. Nũndũ andũ mekalaa mokĩte stage, angĩ matasoma, angĩ maumĩte kũya mĩsyĩnĩ. Kana menda kũtrainiwa kuhusu kũtwaa kamota. O ĩngĩ atwai aa nĩmeũteta kũnyamaw'a nĩ maovisa ma volisi, na vala makũlya maovisa aa maolange kũmakwatĩa mota syoo, na vala meũteta saa ingĩ mota ita ikwatawa ĩsaa ya kafyu ĩte ĩviku. Sana sana vaa vandũ vetawa Kĩkumĩnĩ, mekĩa road block ũtukũ, na mai na signs sya lelũnĩ, mai na taa, ũkaĩthĩa syũma lelũnĩ. Kũu ndiũkũlya kwa maovisa maitũ, ala mũnene mũtongoi witũ Mwanzo, wĩthĩe nĩwaneena maovisa asu, wĩthĩe no matũsũvĩa, nũndũ ũsu maandĩkĩtwe silikalĩ, nithyĩ twĩyandĩkĩte, walea ũkuana, vai kĩndũ. Na wakwatwa, wĩtw'a 4,000. Ii 4,000 syuma va? Kamota nĩ ka loni. Kĩla mũthenya nĩwaĩle ĩva loni. Akĩneena na Mũtongoi TV, Mwanzĩa Nyamai, ũla nĩwe mũũngamĩi wa mota sya stage ya Wote, nĩwathingĩlĩla ĩũlũ wa mĩtuo ya ana bodaboda, na vala waelesya nĩmetha mailũngany'a na atwai ma bodaboda ala mena mĩtuo mĩthũku. Ve andũ maketa uma na kũu ithekanĩ reserve, mũndũ ekĩte mĩkalya, na avika mũsyĩnĩ wa Wote ndaatĩĩa mĩao ya lelũ. Etũkongea members sitũ syĩkw'a, nũndũ wĩthĩa mũndũ ũsu aumĩte either Nthĩthya, kana aumĩte kwĩnza level. Na avika mũsyĩnĩ wa Wote, evika ta wendete kwake mũsyĩ. Twaa mota ũndũ ũkwenda. Nĩkũlya kwa ndaĩa twĩthĩwe na discipline, nũndũ ndũka ũtwanange ovisinĩ kwitũ vala twĩsaa, na tũtw'ĩte ũũ nĩ ovisi, na vaingwa vandũ vangĩ tumasya mbesa eka vaa. Kũu ũyuma reserve, manya wavika Wote kana o kaunti yonthe, vala vonthe ve soko mũnene. Enda speed ĩla yaanĩe, na wĩtha wĩna discipline, ndwela ũka Wote ũnyw'ĩte, na ndwela ũkua customer ĩmũmile, na ndwela ũkua customer ũkyongete. Ũsu nĩ mwĩao ũla twĩkĩte sektanĩ ya bodaboda. Mũtongoi TV kuma Wote, kaunti ya Makueni, nĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na vilingi wĩvuva kĩsũanĩ nĩ kana President Uhuru Kenyatta kwĩ ũmũnthĩ nĩwatambũka kauntinĩ ya Lamu kũvingũa kĩlĩndĩ kyeũ kya Lamu. Aineena, President Uhuru nĩwaasya kĩlĩndĩ kĩu nĩkĩkwaĩlye ũkui katĩkatĩ wa nthĩ sya Kenya, Sudan, o vamwe na Ethiopia. In the coming months, we will announce a date when leaders from our neighboring countries, as well as critical stakeholders in this port, can come together to witness the completion of the remaining two berths and to jointly commission this landmark achievement for Kenya and our continent. In the meantime, the Port of Lamu is open for business with the now fully operationalized Berth 1, and I invite and thank all shipping lines and cargo movers who are already using it and those who are not using it to make full use of this facility. Finally, ladies and gentlemen, let me take this opportunity to thank all the stakeholders involved in this project for a job well done, and I urge them to expedite the completion of the remaining two berths. This port and the LAPSSET corridor constitute an integral part of the broader connectivity that the government is establishing through the Kenya Transport and Logistics Network, known as the KTLN. The KTLN seeks to seamlessly link to our ports through railways and pipelines. In the next phase of the LAPSSET development, the Lamu port and the northern Kenya region will be connected by rail and pipeline links, which will eventually pass through Ethiopia, South Sudan, and other states, with the final stop being Dakar in Senegal.